Diyos marhay na hapon sa Indo mga tugang. Kita nagkatiripon sa selebrasyon kan pasyon nin satong kagurangnan. Pinaghohorop-horopan niyato kung gaano kita namutan kan mahal na Diyos. Inako niya ang makuring pagsakit asin kagadanan sa krus. Na maako niya man ang satong kaluyahan asin mga pagsakit. Alagad aram man yato na ang sa iyang kagadanan madara sa iya sa kapangganahan asin sa satuyang kaligtasan. Iniimbitaran kita ni Jesus na pasanon ang satuyang krus araw-aldaw asin magsunod sa iya. Idulot niyato ang satong maimbod na pagtubod asin danay na pagsunod kay Jesus. Tanganing makumpleto niyato ang sa iyang pagsakit para sa karahayan kan bilog na simbahan. Maluhod po kita sa pagpuon kan liturhiya. Matindog po kita. Kagurangnan, girumdumaan sa imong mga pagkaherak, asin pakabanalaan sa imong mga nasasangkuban, sa imong danay na pagbantay, na para sa inda tinugnas ni Kristo, sa imong aki, ang misteryo Pascual, huli kan pagpabulos niya ning dugo, siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyog kan mga babasahon. An babasahon na hali sa lumang tipan, mapapadapit sa paglakaw sa kamurawayan kan surugoon ng Diyos, na mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba. Initaas siya sa tahaw ninda, tanganing angabos, matauwanin kapatawaran, kaligtasan asin buhay. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon
na ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Hilinga, ang sakuyang surugoon mauswag. Babangunon siya, itataas, ilalangkaw. Siring ang mga tao, mangingiring mahiling siya. Hulitaan sa iyang forma, garubako ng siring sa tao. Ipagngangalas siya nin katawuhan, asinan mga hade magkakamurungnan sa atubang niya. Huli ta mahihiling ninda, andai ipinag-usip ka ito. Asin sa inda masasaksihan, andai pa nadadangog ka ito. Sisay ang matubod dapit sa satong nadangog. Sa kiisay ipinahayag ang kapangyarihan nin kagurangnan. Siya nagtalubo siring sa hoben na kahoy sa satuyang atubang. Siring sa gamot na yaon sa alang na daga. Nahininta na siya daing kagayonan, daing kamahalan, mayong itsura na makawiwili sa satong mga mata. Sarong bagay na ikinakauyam, asin isinisikwalin katawuhan. Tawong tagub nin mga kapaitan, asin tuod sa pagdios. Sa atubang niya, tinatakpan nin mga tao ang sa indang lalawgon. Pinag-api siya, asin dain niya to tinatabangan. Alagad, sa tuya ang mga kasakitan na sa iyang tinios. Sa tuya ang mga kapaitan na sa iyang namamatean. Pinaghunan niya to na siya pinadusahan. Kinastigo nin Diyos asin hinamak. Linugad siya huli kan sa tong mga kasumbikalan. Rinunot huli kan sa tong mga kasalan. Itinaos sa iya ang padosa na nagdara sa to nin katuninungan. Asin huli kan sa iyang mga lugad, kita nagkauramayan. Kita gabos na lagalag siring sa mga karnero. Lambang saro sa saiyang sa diring pinadudumanan. Asin sa iya, ikinarganin kagurangnan ang silot sa mga kasalan niya to gabos. Pinasakitan alagad mapakumbabang tinios. Dai binuka ang sa iyang uso, siring sa korderong dinadara sa bunuan. Siring sa karnero sa atubang kan paragunting. Daing girong, dai binuka ang uso. Dinakop asin hinatulan, susog sa tugon. Sisay ang masurog sa iyang magiging kapaladan. Siya hinali sa daga nin mga buhay. Linugad huli sa kasumbikalan sa iyang banwaan. Lulubngan itinaos sa iya kaibakan mga tampalasan. Lulubngan sa kaibahan nin mga tawong mayaman. Maski ngani mayo siyang naginibong kasalan. Asin sa sayang uso, mayo nin kaputikan. Binuot din kagurangnan na siya runuton sa kasakitan. Kun buhay, idulot niya sa pagbayad kan mga kasalan. Kapag arakian, mahihiling niya. Mahalawig ang sa iyang mga aldaw. Asin huli sa iya, mauutob ang kamauotan nin kagurangnan. Kung tapos na ang kahurasaan nin sa iyang kalag, oras, ipinapamibi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako minapaalaw. Hare ako pagsubulan sa kasupugan. Huli ta ika matanos, ako ligtasan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ika ang matubos ako, kagurangnan. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ika pinag-uulog-ulog nin gabos kong kalaban. Pinaginisihan nin sakong mga katuod. Kinakatakutan nin sakong mga kamidbid. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Nahihiling ninda ako sa tinampo, asin pinagdudulagan ninda ako. Nalingawan ninda ako siring sa gadan, siring sa sarong bagay na itinapok.
Ama, sa saimong kamot, itinudulot ko ang sakong espiritu. Alagad minasarig ako sa imo kagurangnan. Ako minasabi, Ika ang sakuyang Diyos, ang buhay ko yaon sa kamot mo. Agawa ako sa kamot kan mga nauungis ako. Ama, sa saimong kamot, itinudulot ko ang sakong espiritu. Ipahiling mo sa saimong surugoon ang saimong lalawgon. Ako namumutan mo, ligtasan ako. Magmakusog kamo asin pasarigon ang buot. Kamu gabos na naglalaom sa kagurangnan. Ama, sa saimong kamot, itinudulot ko ang sakong espiritu. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alagad ninhuli ta siya, mapakumbabang kuminuyog sa kabutan nin Diyos. Inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan, asin kapanoan nin buhay. Huli kaini, si Kristo iyo ang satuyang halangkaw na padi, na tagapagultanan niya to sa satong Ama sa langit. Hinanyugon po niya to ang babasahon nagikan sa surat sa mga taga-Hebreo. Igwa kita nin halangkaw na padi, si Jesus na aki nin Diyos, na nakalaog sa kalangitan. Ini ang pagtubod na sa tuyang ipahayag. An sa tong padi, bakong siring sa dain nakakamati, kan sa tuyang mga kaluyahan. At ngani siya nag-agi sa gabos na kasakitan, siring sa tuya. Minsan ngani, mayo siya nin kasaalan. Kaya, pano nin pagsarig, dumulog kita sa trono nin grasya, tanganing makamtanta ang pagkaherak, asin makuata ang grasya sa panahon na kita nagkakaipo ng tabang. Kan panahon na siya uya padigdi sa daga, nagdulot siya nin mga pamibi asin pagkaherak. Nagdulot sa may kapangyarihan na nagdigtas sa iya sa kagadanan. Ang sa iyang pamibi, dinangog huli kan sa iyang magalang nakapakumbabaan. Minsan ngani siya aki, alagad, huli kan sa iyang mga tinios, nakanood siyang magsunod, asin huli tamarahayon ang sa iyang ginibo, siya naging burabod nin kaligtasan, na daing katapusan para sa gabos na nagsunod sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita para sa Ebanghelyo. Sa krus, as ginawan hinarap, Itaas siya ng Diyos na urok sa gabos, An pasyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan susog kisanuan. Pagkasabi kay ni si Jesus, agluwas kay ban sa iyang mga disipulos, nagbalyo sa salog ni Sidron na sinaglaog sa sarong tatamnan. Ang tatamnan na ini mitbid ni Judas sa nagpasaluib sa iya, ulita sa Jesus kay baan sa iyang mga disipulos, dayaday nagtitiripon duman. Si Judas nagkuhanin mga soldados, asin ang mga surugon kan mga puonin kapadian, asin mga fariseos, asin nagduman may darang mga parol, mga karaba, asin mga armas. Aram ni Jesus ang gabos na nangyayari, dinulok niya sinda asin hinapot. Sisay ani nahanap nindo. Simbag ninda, Si Jesus Nazareno,
Si Jesus nagsabi sa inda, Ako siya. kay baninda si Judas sa nagpasaluib sa iya. Pagsabi ni Jesus na ako siya, nagsimbag sinda asin nagkapurukan, girara hinapot sinda ni Jesus. Si Isay ani nahanap nindo. Simbag ninda, Si Jesus Nazareno, si Jesus nagsabi sa inda, Sinabi ko na sa indo na ako siya. Kung ako hinahanap nindo, pabayain nindo nan mga ini humali. digdi na utuban kasabihan, sa mga iterno sa kuya, dainin saro na nawara. Dangan hinugot ni Simon Pedro ang minasbad, na sa iyang dara, tinigbasan surgoon kan po na padi, asin napalungan tong talinga, Malko ang ngaran kan surgoon, si Jesus nagsabi kay Pedro, Isarong mo an sa imong minasbad. Day ko daw iinomon an kalis na pinapainom sako nin ama. dinakop si Jesus kan mga soldados, kan kapitan asin mga bantay nin mga Hudiyo. Ginapo sa sindinara, enot sa harong ni Anas, panugangan ni Caiphas sa po na padi kan taon na ito. Si Caiphas iyo ang naghatol na kaypuhan magadan ang sarong tao para sa banwaan. Si Simon Pedro asin sa ropang disipulo nagsunod kay Jesus. Ang disipulong ini namidbid kan po na padi. Nag-iba ki Jesus paglaog sa palasyo kan poon na padi. Si Pedro naghalat sa luwas kan pintuan. Ang disipulo namidbid kan po na padi nagluwas, kinaulay ang portera asin pinalaog si Pedro. Ang surugoon na iyo ang nagportera, naghapot ki Pedro. bakong saro ka man na disipulo kan taong iyan, Si Pedro nagsimbag, bako, Purita malipot ang mga surugoon asin mga bantay, nagpalaad din kalayo tangaling makapagpaimbong sinda. Si Pedro yaon man duman, nakatindog asin nagpaimbong kay baninda. An poon na padi nagapot kay Jesus, dapit sa sayang mga disipulos asin katukduan. Si Jesus nagsimbag, Ako nagtaram ninhayag sa bilog na kinaban. Ako dani na nagtukdo sa sinagoga asin sa templo, na pinagtitiripunan kan mga Hudyo. Di ako ning anuman na sinabi sa hilom, tadaw ta hinahapot mo ako, haputa ang mga nakadangog sako, kung ano ang itinukdo ko, aram ninda kung ano ang sinabi ko. sa iyang pagtaram kay ni si Jesus sinampaling kan saro sa mga bantay na ansabi. siring kaiyanan sa imong simbag sa poon na padi, Si Jesus nagsabi sa iya, Kung sala ang sakong itinaram, ipahiling kun hain ang sala. Alagad kun tama, tadaw ta sinasampaling mo ako. dangan si Jesus ipinagapos asin ipinadara ki Anas ni Caiphas poon na padi. Yaon duman si Pedro, Simon Pedro nakatindog asin nagpaimbong, hinapot siya ninda. bako daw na saro ka man na disipulos niya, Nagnigar, ako, bako. sarong surugoon kan po na pali kadugo kan lalaki na ang talinga pinalong ni Pedro, nagsabi niya, Bakong nailing taka nakibasa sa tatamnan, giraray pinagnigaran ni Pedro, asin tulos nagturaok kan manok. Dangan halis sa harong ni Caiphas, dinaraninda si Jesus sa harong kan gobernador. Nagbabanaag na ang kaagahan, day sinda naglaog nganing day madigtaan asin nganing makapagsilibrar kan pamanggi sa Pasko. Si Pilato nagluwas asin nagapot sa inda. ano ang sumbong nindo laban sa taong ini? Simbag ninda, Kung siya bakong tampalasan, di mi siya dadarahon sa imo. si Pilato nagsabi sa inda, Kamunaan bahala sa iya, hukuman nindo susog sa indong tugon. ang mga Hudiyo nagsimbag, Day tugot sa mo na maggadan sa kiisay man. Ini nangyari tangaling mautoban sinabi ni Jesus kung paano siya magagadan. Si Pilato nagbalik sa laog, ipinaapod si Jesus asin sinabihan. Ikan hade kan mga Hudiyo, Si Jesus nagsimbag, Iyan ang sa imong paghuna, o may nagsabi sa imo dapit sako. si Pilato naghapot. ano ako, Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan asin kan mga puoning kapadian. Ano ang ginibo mo? Si Jesus nagsimbag, An kahadean ko bakong sa kinaban na ini. Kung sa kinaban na ini ang kahadean ko, an sa kong mga kampon makikilaban ko ta na.
tanganing di ako mahulog sa kamot kan mga Hudyo. Kaya sa katunayan, an kahadean ko bakong gikan sa daga. Si Pilato nagsabi, Kunsiring ikahade, Totoo ako hade, huli ka ini ako namundag, asin huli ka ini ako napadigdi sa kinaban, tanganing maging saksi kan katotohan. si Pilato nagsabi, ano ang katotohan? pakasabi kay ni si Pilato nagluwas giraray, nagduman sa mga Hudiyo, asin nagsabi, Di akong naku ang sala sa taong ini. May kagulian kamo na sa Pasko sarong nabibilanggo sa kong paluwason. Buot nindo na paluwason ko an hade kan mga Hudiyo. nagkurahaw sinda, Bako iyan kundi si Barabas. dangan sa Jesus ipinahampak ni Pilato ang mga soldado sa lapid nin tunok, ginibong korona, asin ikinurona sa payo ni Jesus. Ginubingan nin porpora, dangan nagdulok asin nagsabi sa iya, Mabuhay hade nin mga Hudiyo. asin sinampaling siya ninda, giraray si Pilato nagluwas, asin nagsabi sa inda, Uya, ipinapailing ko siya sa indo tanganing maraman nindo na di akong naku ang sala sa iya. Si Jesus nagluwas, nakukoronahan ning tunok, asin nagugubingan ning porpora. Si Pilato nagsabi sa inda, Uya ang tao. an mga puonin kapadian, asin bantay nagkurahaw. Ipako sa krus, ipako sa krus. Si Pilato nagsimbag, Kuahanin do asin ipako nindo sa krus, di akong nako ang sala sa iya. ang mga Hudiyo nagsabi, Igwa kami nin tugon asin susog sa tugon, siya dapat ni pagadan. Huli ta nagpapatubod na siya aki nin Diyos. kan madangog ni Pilato ang mga tataramo na ini, urog na natakot, naglaog giraray, asin nagapot kay Jesus. Tagasain ka, Dahil siya sinimbag ni Jesus, kaya si Pilato nagsabi, habok ka makiulay sa ko, di mo aram na igwa ko ning kapangyarihan sa pagpaluwas sa imo asin man kapangyarihan sa pagpako sa imo sa krus. sinimbag ni Jesus, Daika ning kapangyarihan sa sako, kun bako ang kapangyarihan na itinaw sa imo nin Diyos. Kaya ang nagpasaluib sako, asin nagtao sa imo, urog na may kasalan. huli kayo ni pinaghinguan ni Pilato na sa Jesus mapaluwas. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw. Kung iyan paluwason mo, bako kang katuod ni Cesar, ang gabos nagpapatubod na hadi, kaiwal na Cesar. Pakadangog ni Pilato kan mga tataramo na ini, ilinuwas niya sa Jesus, asin tuminukaw sa tribunal, sa lugar na inaapod, pinalitada. Bispirana kan Pasko, haranina ang kaudtuhan, si Pilato nagsabi sa mga Hudiyo, Uyaan sa indong hadi, haleon, haleon ipako sa krus. si Pilato nagsabi sa inda, An sa indong hadi ipako sa krus, ang mga puuning kapadian nagsimbag. day kaming ibang hadi kundi si Cesar. Sa katapusan, si Jesus itinaw ni Pilato sa inda, tanganing ipako sa krus. Kaya, kinuaninda si Jesus, asin pinapasan kan krus, pinaluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo. Dumali pinako siya ninda sa krus, kay banduang katawo, saro sa mag-ibong, asin si Jesus sa tahaw. Si Pilato nagsurat nin sarong paisi, pinabugtak sa krus, ang sabi, Jesus Nazareno, hade kan mga Hudiyo. Ang paising ini, nabasa nindakol na mga Hudiyo, hulitan lugar na pinagpakuan kay Jesus, harani sa banwa, asin manhuli, tay sinurat sa Hebreo, Latin, asin Griego. Ang mga puonin kapadian, nagsabi kay Pilato, Day may surat na hadi kan mga Hudiyo, ibugtak mo, ini nagsabi na siya hadi kan mga Hudiyo. si Pilato nagsimbag, An sinurat ko na. pakapakuan kay Jesus sa krus, pinagapat kan mga soldados ang sa iyang gubing, tigsararo lambang soldados, dai hiniro ang tunika, sarong tunika na dai hinabi, kundi bilog na hinabol. Ang mga soldados nagsabi, Day niya to pagbarangaon kundi ripahan kun mapakiisay. digdi na utob ang kasuratan, pinagbaranga ninda ang sakuyang gubing, asinan sakuyang tunika sa indang pinagripahan.
Ini ang ginibo kan mga soldados, yaon duman sa pamitisan kan krus, ang sa iyang ina, ang tugang kan sa iyang ina, na si Maria Cleophas, asin si Maria Magdalena. Pagkahiling kan sa iyang ina, asin kan sa iyang disipulong namumutan sa kataid niya, si Jesus nagsabi, Babae, uya an sa imong aki, dangan sa disipulo, uya an sa imong ina. Poon kay ito, inako siya kan disipulo sa iyang harong. Pagkatapos kay ni aram na Jesus ang gabos na utob na, asin tanganing bulanos na mautob ang kasuratan, nagsabi, Ako napapaha, Igwa dumanin sarong basong panonin suka, sarong espongha na sinarumsom sa suka, itinakod sa tukon, asin idinuhol sa iyang ngimot, pakanamiti kan suka, si Jesus nagsabi, natapos na. dangan idinukuan payo, asin nautsan. Aldaw ito nin pagandam ang mga Hudiyo tanganing naan bangkay day mawalat sa krus sa aldaw na Sabado, ulit adakulang aldaw ang Sabadong ito nakimahera ki Pilato ang nabararion ang mga tabay, asin haraleon, kaya ang mga soldados nagduman asin binari ang mga tabay kan saro na pinako, dangan ang mga tabay naman kan saro, alagan pagabot kay Jesus, nahiling nagadan na, daininda binari ang tabay, alagad sarong soldado, ginarod ang sa iyang hirog, asin tulos puminulos ang dugo, asin tubig. Saksi ang nagsasabi ka ini, asin ang sa iyang pagsaksi, totoo. Aram na totoo ang sa iyang sinabi, tangaling magtubod kamo, huli tayo ni nangyari tangaling mautoban kasuratan, da isya ninda binarian ninto lang. Asin ang ibang lugar sinasabi, mahihiling ninda ang sa indang ginarod. Pagkatapos kay ni, si Jose de Arimatea, disipulo ni Jesus, alagad hilom huli sa takot sa mga Hudiyo, naghangad ki Pilato na itugod sa iya na halion ang bangkay. Tinugutan siya ni Pilato, kaya nagduman asin kinuha ang bangkay ni Jesus. Nagduman man si Nicodemo, nagdalaw kay Jesus sarong banggi, dara sanggato sa librang mira asin alo. Kinuaninda ang bangkay ni Jesus, pinatos ni mga tamong nalino asin inulaan nin aroma, susog sa ugali kan mga Hudiyo na paglubong. Duman sa lugar na pinagpakuan kay Jesus, igwanin tatamnan, asin sa tatamnan, igwanin bagong lulubngan na daipa nin ilinubong, nin hulita para sa mga Hudiyo, aldaw ito nin pagandam, asin ang lulubngan, haraniman sana, duman ninda ilinubong si Jesus. Ang pasyon ni Yesu Kristo na sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mato ka po ang gabos. Diyos marahin hapon po sa nagabos mga tugang. Ngunyan aldaw na iyon ni kaduwang aldaw kan Triduum Pascual, asin iniman ang aldaw na konsain sa tuyang ginigirumdom ang mga pagsakit, ang pasyon, ang kagadanan kan sa tuyang kagurangnan na si Yesu Kristo. Asin sa tuya palang pong nadangog, ang pasyon kan sa tuyang kagurangnan, susog ki San Juan, na konsain binilikan po niya ito giraray, ang mga pagsakit ni Kristo. Nadangog po niya ito ang drama kan sa iyang pagsakit asin kagadanan. Halong-halong emosyon, halong-halong kulog ang namatayan kan sa tuwing kagurangnan. Ayaon ang kulog sa psychological, emosyonal, asin siring man sa pisikal na aspeto kan pagkabuhay kan sa tuwing paratubos na si Kristo. Iyaon duman ang kulog kan pagbaya kan sa iyang mga amigo. Iyaon duman ang kulog kan pagtatraidor kan sa mga pinagkatiwalaan niya. Iyaon duman ang kulog kan pagtuya-tuya sa iya. Iyaon duman ang kulog kan pagpapasupog sa iya. Iyaon duman ang kulog kan pagpako sa iya duman sa krus. Kan mga paglapdos sa iya, siring man ang kulog kan kagadanan duman sa krus kan sa tuyang kagurangnan. Ang gabos pong ining kakulugan na ini na sa tuyang nainanyog, tinios kan sa tuyang paratubos para sa tuyang kaligtasan. May mga pagkakataon ko na
na pwede ko tanang mag-atras an sa tuwing kagurangnan. May mga pagkakataon ko tanan na pwede siyang magbalos. Alagad mas pinili niya na maging mapagpakumbaba sa pag-ako kan gabos ng mga pagtiyos na ini. Giraray ang daylan para sa tuyang kaligtasan. Ngunyan aldaw kita pa po, giraray inaapodan na paggurupurupan ang pagsakit ang pagkagadan kan sa tuwing kagurangnan. Ngunyan aldaw kita gabos, inaapodan na danay na paggurupurupan asin sambahon ang sa tuwing kagurangnan sa krus, duman sa krus kan sa iyang kagadanan. Dahil ini, ang pagkakataon sa tuya, tanganing giraray, mapagmasdanta ang pagkamot kan sa tuyang paratubos na si Kristo. Kitagabos inaalok bilang sarong banwaan, bilang sarong simbahan, bilang mga akikan sa tuyang kagurangnan, tanganing paggurupurupan po niya toan sa tuyang mga pagkakasala, na iyo ang nagdara sa tuyang kagurangnan, duman sa krus. Asin siring man ang pagkamot kan sa tuyang man na Diyos, na nagtugot sa iya o inakop niya, tanganing kita matawan ng kaligtasan sa paagi kan makangirhat na kagadanan duman sa Kalbaryo. Mga tugang halos taon-taon po niya ito ining ginigibo. As in siring man sa aroal daw niya itong pagkabuhay inimban ang pangapudan kan sa tuying kagurangnan. Kaya nga ni bagaan sabi niya, ang sisay man na mawot na magsunod sa kuya, lingawan ang sa iyang sadiri, pasanon ang sa iyang krus, asindanay na magsunod sa iyang bilog na pagkabuhay. Bako lang minsan, bako lang ngunya ng Holy Week, kundi ang sabi niya sa oral daw kan sa iyang pagkabuhay. Mga tugang, sa pagurupuro po niya ito kan kagadanan kan sa tuwing kagurangnan. Sa iling daw po, igwa naman daw na bago sa tuwing pagkabuhay. May kasinsiriruan daw po ang sa tuyang kamautan na magsunod sa tuyang kagurangnan. Iyaon daw talagaan sa tuyang kamautan na magtalikod sa tuyang mga pagkakasala. O baka kinukonsulta lang sa tuyang sadiri tanganing makisumaro lang sa Holy Week na ini na kita nagbumundo. And then pakatapos, mayo na. Mayong saysay ang sa tuyang selebrasyon kung temporary lang o garubaga seasonal lang ang sa tuyang kamautan na magbago o magbasol kan sa tuyang mga pagkakasala. Ang pangapudan kan sa tuyang kagadongnan, iyon na habang buhay na konversyon kan sa tuyang pagkabuhay. Habang buhay na paginguan na makipaglaban, makipag-struggle sa tuyang mga kaluyahan. Habang buhay na makipaglaban sa tentasyon. Habang buhay na makipaghiras kan pagsakit kan sa tuwing kagurangnan duman sa krus. Nagsasakit pero pano nin paglaom. Mga tugang napaka-espesyal kan sa tuwing selebrasyon ngunyan. Espesyal dahil sa tuwing sinaselebrar ang pagkamot, ang kagadanan kan sa tuwing kagurangnan. As in sa special sa paagi, nagiging special naman ang selebrasyon ini dahil kamo na yaon na nagsusubaybay kan sa tuwing selebrasyon sa tuwing mga roong, usually yaon simbahan. Nakikisumaro sa pagsamba sa krus, sa paghurup-hurup kan mga tataramon, alagad na istak kita sa tuwing mga kanya-kanyang mga lugar. Maging ang pagkakataon na ini, dahil minsan sa pagkabuhay ta, minsan napupugulan kita kan mga bagay na siring, alagad dapat ang sa tuwing kamautan, dahil dapat mapugulan nin anuman na bagay. Kaipuan ang sa tuwing pagsunod, padagos manggiraray. Maski nga na sa physical na aspeto, kita nakatinir sa kanya-kanyang lugar, pero ang sa tuwing kabutan, padagos na nagmamawot, nakikisumaro sa pasyon kan sa tuwing kagurangnan. Mga tugang out pamampulugod, so sa tuwing selebrasyon ngunyan, di po giraray niya ito malingawan na magpasalamat sa tuwing paratubos, sa pagdusay kan sa iyang buhay duman sa krus para sa tuwing kaligtasan. Totoo, mayo kitang pwedeng ikabalos sa iyong karahayan, pero ang sa tuwing pagpapasalamat, asinsiring man ang sa tuyong kamautan, ang sa tuyong paginguwa, ng magbakli kan sa tuyong paggabuhay, dakulang bagay na
para sa tuyong kagurangnan. Siring man, iba po niya to sa tuyong mga pamibi, ang mga tugang po niya to nagsasakit sa panahon ngunyan, lalong-lalo na ang mga taong nagsasapok ang kailangan kan COVID-19 virus. Siring man ang mga taong nagsasakit dahil sa indang pagdusay kan sa indang pagkabuhay, tanganing mapugulan ang paglakop, siring man sa mga pagbulong kan mga naulakitan kan siring na kailangan. Siring man ang mga taong nagugutom po niya to, na sana po ang gabo sa mga pagsakit na ini, danay po niya tong idusay, idulot sa ngaran kan sa tuyong kagurangnan. Danay kita makisumaro sa pagsakit, sa pagtiyos kan sa tuyong kagurangnan. Alagad day po kita mawaran ning paglaop, nin hulitan mga pagsakit na ini, day po nagtatapos sa kagadanan kan sa tuyong kagurangnan. Ang istorya magtatapos sa pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan na si Kristo. Ini nagpapagirumdum sa tuya na sa katahawan kan mga kasakitan, may katapusan asindanay yaon ng kamuruwayan kan kaligtasan kan sa tuyang kagurangnan. Amen. Isusunod po niya to ang pamibi nin banwaan. Matindog po. Digdi ginigurumdum asin ipinagpapamibi niya to ang mga pangangaipo kan sa tuyang simbahan, kan kinaban asin kan gabos na mga tawo. Si Kristo nagadan para sa tuya gabos, asin ining sa tuyang mga pamibi, sarong pakisumaro sa mga pagmaot ni Kristo, mantang siya nakapako duman sa krus. Ipamibig niya to mga orog na namumutan, ang banal na simbahan ng Diyos sa bilog na kinaban, surugon na sintiponin ng Diyos amang makakamhan, tanganing makapagsamba kita sa iya, sa katulinongan asin katiwasayan. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, ipinahayag mo ang sa imong kamurawayan sa gabos na mga banwaan, dyan ki Kristo na sa imong aki. Ampunaan sa imong simbahan, tabangi makapagdanay sa pagtubod, makapagrukyaw kan sa imong ngaran, asin makadarakan kaligtasan sa mga tawo sa bilog na kinaban. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibig niya toon sa tuyang Santo Papa Francisco, ang Diyos nagpili sa iya, magtaw sa iya ng kusog asin ginhawa sa pagataman, asin pamamahala kan banal na banwan ng Diyos. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, ang gabos na bagay sa imong pinapakarhay kan sa imong tataramon. Ang banwa na Kristiyano sa imong inaataman, sa imong pagkamuot, suruga ang Santo Papa na sa imong pinili para sa mo. Sa irarom ng sayang pagpamahala, pasariga ang samuyang pagtubod, asin gibuha kaming mga marhay na Kristiyano. Ininahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
tumindog kita. Ipamibinyato ang gabos na obispo, padi asin diakono, ang gabos na nagdilingkod sa simbahan, asin ang gabos sa banwan ng Diyos. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, an sa imong Espiritu iyo ang nag-aataman, asin nagpapabanal sa simbahan. Hinanyugaan sa mong mga pamibi, asin tabangi ang lambang saro samo, sa saiyang sadiring kamugtakan sa buhay. Tanganing maimbod na magibumi an sa imong ipinapagibo samo. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibinyato ang managaandam na bunyagan, kay rakan sinda ng Diyos, gibuhon na mamon sinda sa iya, patawadon ang sinda makasalan, huli sa tubig ng bagong pagkamundag, asin itaw sa indan buhay dyan ki Kristo, nasa tong kagurangnan. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, ang simbahan danay na binibindisyonan mo nin bagong mga kaayon. Patubuwa ang pagtubod asin pagkasabot, kay itong mga nag-aandam na mabunyagan. Tawan sa inda ang bagong pagkamundag sa tubig, asin iayon mo sinda sa saimong piniling banwaan. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibinyato ang gabos niya tong mga tugang, na may pagtubod ki Hesu Kristo, tipunon lugon ng Diyos sa sarong simbahan, ang gabos na naghahanap kan katotohan in tudok sa puso. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, tinitipon mo ang sa imong mga pinagsaro. Kahiraki ang gabos na nagsusunod kay Jesus na sa imong aki. Kami gabos dusay sa imo, huli kan sa samuyang bautismo. Pagsararua kami sa kapanuan ning pagtubod, pagsararua sa kaayunan nin sa imong pagkamuot. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibinyato ang banuan na Diyo, sinda sa enot na nakadangog ang tataramon ng Diyos,
lugod, magdanay sinda sa pagkamod sa iyang ngaran, asin sa pagkamahimbod sa iyang tipan. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, kay itong panahon ikananuga asin nakipagtipan ki Abraham, asin sa iyang kapag-arakian, hinanyugaan pamibi nin sa imong simbahan, papagkanigwan ang banwaan na sa imong pinili, magkamit kan kapanuan ning kaligtasan. Ininahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibig niya to ang mga day nagtutubod ki Kristo, andalan ng kaligtasan itukdolugod sa inda kan liwanag ng Espiritu Santo. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, papagkanigwa nan katutuuhan, makuha kan mga daing pagkamidbid ki Kristo, mantang sinda naglalakaw sa atubang mo, sa kaludukan nin sa indang mga puso. Tabangi sinda na magkaminuutan, na sa indang matalastas ang misteryo nin sa imong pag-atubang nin mga tao. Ininahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ipamibig niya to mga urog na namumutan, ang gabos na may pangangipo, itaulugon ng Diyos sa mga kamhan, ang kumayan sa nagihelang, ang karangahan sa nangingagdan, ang katiwasayan sa naglalakbay, ang kaligtasan sa mga nabibilanggo, asin na leon sa iya sa kinaban, ang kaputikan, gutom, asin helang. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan, pakusuga ang mga maluluya, pasariga ang mga nahahalian ning paglaom. Hinanyuga ang mga pamibi nin gabos na mga nasa kasakitan, asin nag-aapod sa imo. Tanganing mo manindang akuon an sa imong tabang sa saindang mga kaipuhan. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Mamibig kita siring man, para sa mga nagtitios kan mga efekto kining naglalakop na pandemya,
nan Diyos Ama magwaras nin maray na salud sa mga naghehelang, nin kusog sa mga nagataman sa inda, ranga sa mga pamilya, kaligtasan sa gabos na biktimang nagadan na sinsolusyon sa pagpara kaini. Lumuhod kita. Danay na buhay, asin makakamahal na Diyos, nayusan ang sasarigan kan samong kaluyahan, hilinga na may pagmakulog ang nakakamundong kamugtakan kan sa imong mga aki, na nagtitios huli kaining pandemya, pag-iana ang kulog kan naghihelang, tawining kusog ang nag-aataman sa inda, akuha sa katuninungan sindang mga nagadan, asin tawinin solusyon ang mga naghihinguwa, tangani na mapara ining pandemya. Sa bilog na panahon na inining pagsakit, warasan na makuami ang ranga sa saimong maheherakon na pagkamuot. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. An ikaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, iyo ang solemneng paghale kan tahob kan krus, asin ang pagsamba kaiyan. Bako sana ang nakapatong na hawak ni Kristo, ang hinahalean nin tahob, kundi siring man, ang mamurawayon na instrumento kan satong kaligtasan. Huli kan krus, si Kristo nanggana laban sa kasalan. Kun siring, sarong makapangyarihan na Diyos ang satuyang sinasamba sa krus. Pag-awit po kan padi, na uya ang kahoy kan krus, kun saan binitay ang kaligtasan kan kinaban. Masimbag kitang inaawit man, madya magsaramba kita. Ang krus tulong beses na ibabayaw kan padi. Sa lambang pagsimbag niya to, maluhod kita sa dikit na panahon sa pagsamba. Matindog po ang gabos. Uyan krus, an kahoy kan krus kung sain binitayan kaligtasan kan kinabang. Madya magsaramba kita. Maluhod po. Uyan kahoy kan krus, kung sain binitayan kaligtasan kan kinabang. Madya magsaramba kita. Uyan kahoy kan krus, kung sain binitayan kaligtasan kan kinabang. Madya magsaramba kita. Ngunyan po, gigibuhon niya to ang pagsamba o paggalang sa krus. Marani po kita sa krus, ang mga nagpapartisipara sa media, pwede kamong magduungan sa pagluhod sa pagsamba sa krus.
pakatapos nasambahon niya to an krus, ngunyan minaandam kita sa pag-ako keso Kristo, na ipinako asing ibinitay dyan sa krus para sa satuyang kaligtasan. Sa krus tunay niyang dinaog ang kagadanan, hinhuli kaini, nakamtan niya asin para sa tuya ang pagkabuhay liwat. Bilang panuga kan satong pagkabuhay liwat, asin panamit kan misteryo Pascual, aakuon niya to ang sa iyang Diyos non na hawak. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magkaroon pa sana isinunsa kong kalag mo umayon. Matindog po kita. Ibig kita, O Diyos na makakamhan, asin daing katapusan,
Bagong buhay itinao mo sa muya, sa bagsik kan mamurawayo na pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Padagusa sa samo an kaligtasan, kami na mga minaako kan misteryong ini, damnay manlugod na makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagkatapos po kaini, isusunod niya to ang prosesyon kang banal na krus, siring po sa mga pagirumdom na sa tuyang isinabi, day po magdurukutan, pirmi pong obserbaron ang social distancing, no physical contact, asin sa mga aagihan po, day na kinakaipuhan na magluluwas, pwede po kamong sa harong na lang, pag-agi kan prosesyon magpanguros. Ini po tanganing de kita maging instrumento sa paglakop pa kainiyo pong virus. Sa lugod, ining pagprosesyon sa pag-agi sa saindong lugar, kita po mag-arang na lugod huli kang banal na dugo na pinabulos ni Kristo duman sa krus, linigan man ang satuyang mga tinampo, ang satuyang mga lugar, asin lalong-lalo na ang satuyang puso, asin pagkabuhay. Iduko ang mga payo sa paghagad kan bendisyon ning mahal na Diyos. Kagurangnan, pinagirumdum niya mo ang pagkagadanin sa imong aki, asin ang samuyang paglaom, yaon sa iyang pagkabuhay liwat. Bendisyoni asin rangaha an sa imong banwaan, patawada an samong mga kasalan, palaada an samong pagtubod, asin mapasamuya lugod an kaligtasan na daing kasagkuran. Amen.